Mici Plwm, ystyried cynta Cymru. Sut brofiad yw e i weld y cymeriad i datblygu cymaint dros y 40 mlynedd diwethaf? Mae'n brofiad da iawn i weld o, mae'n brofiad da i weld bod o'n dal yn byw ac yn dal i fod ac yn dal i deithio. Yr unig beth wrach ydy bod o'n dipyn bach yn ddistawach na be o'n i, achos pan o'n i yn mynd i mewn i'r croen os ydyn ni, o'n i am wneud cymeriad i gyfleu be oedd yr sef bwrlwm o weithgaredd a hwyl a beth dwi'n cofio pan oedden nhw'n lansio Mr Earl i'r genedl yng Nghaerdydd, Edward Hyde ar y llwyfan a dyma nhw'n gweithio, dyma fo Mr Earl, rhyw 45,000 o blant yn gweithio hwre, a finad y gynnu yn dod i'r llwyfan yn neud tîm dros ben ac yn taflid yn un ar hyd y lle i gyd. Fi'n iawn ar y fi sylweddoli, do'n i'n cael digon o aer, a bron iawn i fi farw ar y debyw, fel bod yn dweud. Ond na, mi oedden ni'n mynd o gwmpas Cymru 5, 6, 7 o ysgolion y dydd am 2-3 mis, ac oedd hi'n eira mawr, ond oedden ni yn cyrraedd o man. Oedd o'n profiad, wel, fi'n synnu bod yna 20 blynedd wedi mynd ydw bod yn onest, achos mae'n fel ta blwyddyn yn ôl, ta blwyddyn yn ôl. Ie, sut mae'n ystyried yn cael ei weld nawr o gymaru a o'ch chi'n gweud bod chi'n lot fwy lleisiol o dan y wisg? Beth oedd eich neges chi blant Cymru pryd ni? Wel, oedden nhw'n gofyn iddyn nhw i adael i mi wybod oedden nhw'n mynychu'r gwersylloedd, oedden nhw'n mwynhau y gwersylloedd, oedden nhw'n tybio bod eisiau rhywbeth mwy yn y gwersylloedd, fi oedden nhw'n feddwl, achos ag i gofio oedden nhw'n gyfyn i'r cymoedd, oedden nhw'n sylweddoli bod yna gymaint o ysgolion a plant Cymraeg i iaith, oedd y cymoedd i byn bach yn ddiall i mi. Ond oedd yn ffordd iddyn nhw adael fi oedd yn cynrychioli'r urdd fel mudiad, a oedden nhw'n barod iawn i adael fi wybod bod nhw'n mynd i'r Steddfod i gystadlu, barod iawn i adael i Mr Earl wybod na dysgwyr oedden nhw. A mi oedd y peth ffordd iddyn nhw sounding block os licio. I'r plant a bobl hyn wrth gwrs ynde. Fi oedd, neb, wel ddim llawer o bobl yn gwybod na fi oedd i mewn yno fo, ond dros gyfnod o 3 mis, o'n i'n llythrenol yn superstar. Mr Earl oedd y superstar wrth gwrs de. Y cig a gwaed ac esgyn tu mewn o'n i, a hefyd rhyw estyniad o fi fy hun oedd i gymeriad o.